Dumper kachingkoi. Karbi Honghari Amei ahin pen ningkan isek ameipi kapaman pon. NKBA Youth Camp kapedo pon. Kardom, Birta Live pen neli birta than abangpi Sami Rupjalin Tissopi. Non birta angton pen le arju pon ik sinang. Hamren MAC constituency arlo Ronghidi DBS adung ihum arlong kelok keroi a-truck number ML044574 chingkoi buplo. Kachingkoi ahut edon Joysing Teron ahem kove haihui heno laplo. Katewar abang thangnat kesung avelang pusi birta longpon. Hamren pen Birta Live apherangke Dipson Metro reports. Methang ajutang ajubat lapen phisar phusar arun atang pachingthur ponji apharman Karbi Honghari Amei atum pen patirpi ponsi Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along nithom apharman ningkan asek ameiphi paman pon. Bangso amei along meiphu Longkeswar Phangcho pen pachini pon ke, patumi ke Karbi Honghari aron pen se karkli pado ponlo. Lapen pini nini kepleng arni ke meiphu Longkeswar Phangcho ahin pen adap porphai nerkep apor song alama pangjar pondet aphi, chikimo asai angdeng pachun pondet aphi ke lun barim, tomo barim lapen Honghari aron atang kachingvai chingsai pado pon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. Karbi জনগোষ্ঠী যেতিয়াৰ পৰা এই পৃথিৱীত পদাৰ্পণ কৰিছে, সেই তেতিয়াৰ পৰাই সংসাৰী ধৰ্মটো অৱলম্বন কৰি আজিলৈকে চলি আহি আছে। আৰু এই সংসাৰী যিটো ধৰ্ম, সেই ধৰ্মৰ লগতে কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাক কলা কৃষ্টি, সাংস্কৃতি বা তেনেকে ধৰণৰ বিভিন্ন কাৰুকাৰ্যবিলাক, যিবিলাক ধৰক কাৰ্বি জাতিৰ লগত জড়িত সকলো বস্তুবিলাক এই ধৰ্মৰ লগতে জড়িত হৈ আছে। গতিকে মই আহ্বান কৰোঁ এই অনুষ্ঠানটোৰ জৰিয়তে তথা এই যে অধিৱেশনৰ জৰিয়তে মই আহ্বান কৰিব বিচাৰোঁ যে যিসকল কাৰ্বি, কাৰ্বি আংলঙতেই বুলি নহয়, পৃথিৱীত যিসকল, য'ত নেকি কাৰ্বিসকল আছে, তেওঁলোকে এই যে পৰম্পৰা, যিটো আমাৰ ধৰ্ম, এই ধৰ্মৰ লগত যিহেতু গোটেই সংস্কৃতি জড়িত হৈ আছে, এই ধৰ্মটো ত্যাগ কৰিব নালাগে, এই ধৰ্মটো অধিক প্ৰসাৰ কৰিব লাগে। এই ধৰ্মৰ জৰিয়তেহে আমি আমাৰ যিবিলাক সংস্কৃতি আছে, যিবিলাক কলা কৃষ্টি আছে, যিবিলাক জাতীয় অস্তিত্ব আছে, জাতীয় অস্তিত্ব আছে, এই অস্তিত্ব ইয়াতে জড়িত হৈ আছে। তেওঁলোকৰ লগত আমি যোগাযোগ অক্ষুণ্ণ ৰখাৰ কাৰণে কি আহ্বান কৰিব? নমস্কাৰ। আমাৰ কাৰ্বি সংহাৰী আমেই যিটো আমাৰ স্থাপিত হৈছে 2005 চনত। এই 2005 চনৰ পৰা কাৰ্যসূচী লৈছোঁ আমি। কাৰ্যসূচীৰ মতে আমি কাৰ্বি সংহাৰী যুথ এছ'চিয়েশ্যনৰ দ্বাৰা মানে সাতটা এটা ষ্টেপ, মানে সাতটা এটা অংশ সেইটো অধিৱেশন চলোৱা হৈ গ'ল। কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি সংহাৰী আমেইৰ পৰা এইবাৰ প্ৰথম আমাৰ অধিৱেশনটো চলাইছোঁ। তাৰ বাবে আমি বহুত প্ৰস্তুতি কৰিবলগীয়া হৈ গ'ল। তাৰ পৰা আমি বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত অথবা বাহিৰতো আমি এইটো কাৰ্বি সংহাৰী আমেই মানে সংগঠন বা স্থাপিত মানে হেৰি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। তাৰপিছত সেই আমন্ত্ৰণ মতে আমি আমৰি লংৰি, চিনথং লংৰি, ৰংখাং লংৰি, তাৰ উপৰিও লুম্বাজং আৰু নিলিপ লুম্বাজং সেইটো লংৰি সমিতিও আমি গঠন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ। Lasi aphrangsi nanglitum birta pacheta abit tum tum aphan kadokave aphan ta neli ahin pen, Central Committee ahin pen nelitum ta kardom chipilo, kardom. Lapen pini nelitum ladak Karbi Honghari Central Committee mate tiripi amei along pen nelitum keseng pon mate kedang pon labangso a-program alo along ke sai angdeng abang ke nelitum patumi 13 Jangmipo achiklo 2023 adap pensi nelitum ladak Dongkamukam, Dongka Sarpo, la longri alongpat athan aphan nelitum adan ading kipi pon, pangcheng ponlo. Lasi haladak pai puthot abang aningve abang ke nelitum baje 3 apor pen abang ke ladak Karbi Honghari Central Committee along reception amei pensi nelitum delegate atum aphan ta kedeng deng pon bomlo. Lasi ajo baje 5 angbong pen ke nelitum ladak puthot kechengsi kungsai amei nelitum sikdang ponlo. Lasi hadak kungsai amei along nelitum keduk poncheng abang ke lapu helo. Hadak son phli alamthe pensi nelitum chethan chimum ponji. Lasi haladak chethan chimum pon alamthe lapu helo. Nelitum dhorom, jutang jubat, deng sumpot, lapen ulam iti, lason phli alamthe pensi nelitum patirpi ponsi patumi abang ke nelitum bangso asai angdeng abang pajut koklo. Bonsitame pini abang ke nelitum kecheng ponthu ke lapu helo, padap baye serkep apot nelitum khei alama mate Karbi Honghari Central Committee alama nelitum pangjar ponlo neli ahin pen. Lasi haladak akam chunret aphi abang ke nelitum ladak karlitang atum aphan karli chikimo asai abang nelitum deng ponlo. Hadak kurusar bangkethom do, kurusar alang lapen sake alangli do, bidisar, Sar Imbe, ex-EM, lapen hala kurusar Jensing Ronghang, anparta Biren Teron, lapen ke do-olang hadak nelitum Central Committee bidisar atum pensi nelitum hadak chingrum pensi ladak karli chikimo mate karlitang atum aphan nelitum abeng arme pen nelitum adan adi pi ponlo. Lasi non puthot abang nelitum ladak dothupo, non kechengsi adun amei abang ke kemsai nelitum dothupo. Dokhora Baptist Church along NKBA Youth Camp asai padopon. NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Bey, Youth Secretary Robinson Rongpi, Women Secretary Hana Ingtipi, HBI thanbang Martin Timung atum chetongdunsi Arnam alam kethan padopon. News Desk, Birta Live. An ansi nangtum phalo? Itum mondoli isi pen bangkethom an bak si kepha do. Delegates hedi? Delegates kepha do. Oh, so camp lo. Pen me mondoli 116 bak NKBA amondoli do. Pen mondoli isi pen phang bangkethom ansi kehang do non ke. Te nangtum ladak boha abang ke ahem hem si boha kechak ma mate camp ason kesik pidur ma? Camp ta do. Pen ke camp along kejangje an ke aboha asonsi kethik kedo nelitum. Adontin puja si. Adontin. Penang an adon ke chisik tang dolo na. Te la mei se kephan la Arnam alam thanji atum abang an ne? Arnam alam kethanji atum ke bangphli an bak do. Itum executive secretary lo. La anparke women atum a-secretary lo, anparke youth atum a-secretary lo, pen youth atum a-secretary barim amat lo, labang phli an bak kethanji atum do. Tangta lapuson armu aphai mate population nangbat bom ason do ma? Do, do. Nangbat bom bom do. Oke, kom poya ke kalilo di, kali, nangbat bom bom di. Nangbat asonsi do non kedamtang an abang ke. Lapen nanglitum amondoli Dokhora Baptist Church pen nanglitum la gospel pu amen pen kopine nanglitum asai konane kedeng pon lapuson do ma? Nelitum school tahai kaprek kaprek gospel kipidam ha. School pu hai ke ave tema. Evangelist do bang kethom an bak do nelitum evangelist abang ke. Langlokso ta inut lo, pen Dokmoka inut lo, pen ke Balipathar along inut do. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.